pasahat kami dito kuni alam muna amang guru na bersama nomor 2 asih maruhan di Tuhan sa pangataran ni guru mo terkait amang guru na basa Gawe itu na. adorang so kutor dahame lalu sa pasahaton namin ni naruhan namin amang guru hatan situ turo naman dokunon asa ni uhal ma tanoliat ni hurmay bagan tingkat pasok asa ning mga liat manyon sa luhut na akan natulang mo naon wahot inang bono mo naon o maparhitan namin mabinta paso-paso to amata nomor 2 di bata asa lo sa mo di ay partikian amang guru sa tokin laos pasahaton harbo bir ng pinag akan natulang mo sinubot yan to amang guru na Gawe itu na. gabi horas Tanggulang mo ma. amang namalo nami anong buhatan si tua-tua nama dokter di son lewal tanoliat nyuhir may mabagi paso ison akka paneran yo pun tuan situ morang ima boru bere ibe bere nagpasahaton harbo pir tu pinopar ni amang boru nami nomor 2 asabay ma amang godang liati asa di pasahat nasida somon sido di tangan nasida somon ni mabo nami sadado hita ditonani damang na judo itu hita paparna putta sonari apalah hasuhuton di son ima emang buruk tahun di hita dihame pinopan si nomor 2 ma dari na makatayo pasatay ma Tuhan muna hahaduli nami razay pad demang luban nahor silupoti hadi ema para duli kau sauduran saradagan do hami saluhut nahor ni hula-hula pulang mana Gimana itu tutura? jadi sokone pa na boy pasata ditutuk son harboy pil ni nami mabudan dari Tuhan tangan nama sumasu bor 1,000 may bor sakti pilih mah oke baru masalah bor sore ka bor sebesar nami pilih mah 1,000 mah dulu mana masalah Gimana itu? jadi saudara abang baru iba itu nek roh hame kirti saton nah sada bahata nabi dohot ahadul nabi istor Gawe. marakub donoli marakub donang nakana dingga dia kapar spinasita ni hamuna amang boru nami sosok ni nakami opumuna amang boru na basa Gawe itu lah. di rusipun akka bawamot dutu hami ka persud bulun nasida di balgani rohana di holong ni rohana namar pinopari di hamuna sa luhut na pinopar ni amang boru na minang madua adong do nalaw si pasahatong nami tu hamuna amang boru ima songon ulos manang bonang natugu di hatabatak Gawe itu lah. alay amang boru ang gugajang na amang boru dang natersuhatan alay ulu di bulak na do di bidang na dang natarukur jala ditorok ni rabuna amang boru dang terbilang akamuna alay amang boru molotung 3 pehamuan non nabuy iparisami peparan ni amang boru namin ng matuay asa uli marohamuna takko si pudi tu sidiak molotung songonive na buhay terbantu pahami tu simat na umuli tu simat apare ate amang boru Matu itu. jadi muli ate amang boru na basa Atur rumah itu lah. so nabodare pe husikat tu hamu amang boru di saluhut na pinopar ni amang boru punong batuai dia ma amang boru tubuh ni amang tuam pa matuju-tuju amang boru manang rodo na sida amang boru Tubuh ni amang tua tubuh yang tua. oh bola song ni mo wakili mo amang boru Isang pasahat pita
pita-pita pangilon namin mahami to amat na nomor 2 riba tadi kapinoparnya amang buru namin na batua di son. Asa ba amang godang na godang si monang-monang ima bay nama. Asa monang maralohom musuh talo merodongan. Bay nama. isang nawawa terus dulu enggak bisa baik isok kok nak tua asing yang tua Sarabot to anak. kami lo takas dia roromu akaholong nabi natu pamu Tuhan kerajaan kami sikat ni holong lau pinasamu Tuhan na pisalohan lu takas partanya kami tahu kawan tanah waktu lata asatong dilalu diamu kasih jamur di pas-pas itu selalu naka hari-hari dot aka perdalan dulu alani raja nami raja ditulang dan Roma kami membalas selalu naka balgani ramu orang ramu nai masobat ramu alai raja yang buru tung tangga 10 jari 10 sama jujur pe raja nami lalu dapat pahami tu kamu nasmar kamu alani raja nami mengadari kamu mana tu gak ada emang bro